¿Cómo le es el lobo? ¿Cómo le es la vaca? ¿Cómo le es la oveja? ¿Cómo le es el chucho? ¿Cómo le es la gallina? ¿Cómo le es la garroba? ¿Cómo le es el lobo? ¿Cómo le es el caballo? ¿Cuál es la naricita del niño? ¿La boquita? ¿Las orejitas? ¿Cuál es el pelito del niño? ¿Cuál es la pancita del niño? ¿Cuáles son los huevitos? Los huevitos, las manitos, los piecitos, la chichita. Chiche. Tire un besito. Diga papá. Papá. Diga mamá. Mamá. Tan. Tan. Yaya. Yaya.